Vijay Lutchman, nou azordi kot ou lizinn, se Vijay Trading Company Limited. Nou dan vilaz de L'Espérance Trébuchet. Se enn ti vilaz ki sitie ant Cottage ek Piton. E nou vinn kot ou dan kad program Parol Agrikol. Azordi, avek ou, nou pou get enn tipe ou zistwar. Depi enn ti lizinn, ou vinn enn lizinn ase gran, me ou touzour gard enn proporsion imenn kot ou fer processing e ou sirtou konsantre dan zasar ek zepis. Wi. Vijay Lutchman, nou devan ou lizinn, e mo krwar konpran ki pou li vinn sa grander la, se apre sertin lane travay. Bien sir. Rakont nou enn tipe ou listwar, ki laz ou ena oumem? Bon, mwa, enn transformater de fri e de legim. E bon, nou finn koumans sa bann travay la apartir, mo ti ena enn laz 60 an, e ki mo'nn, kouma dir, mo'nn interese fer sa travay la. E aster la ki laz ou ena? La, mo ena 73 an. Donk, kan ena dimoun dir lavi koumans a 60 an, kouma dir, ou rant enn tipe dan sa profil la, ou. Exactement, la. Me non, avan sa, ki ou ti pe fer? Avan sa, mo ti salarie. Mo ti salarie, mo ti travay dan gouvernman. Bon, me kan mo ti travay dan gouvernman, mo trouve ki, kouma dir, al fer self-employed, al travay pou momem, ena pli boukou scope e ladan ena lavenir. E ladan, mo kapav fer bann zenes inspire, mo kapav train zot, mo... Se enpe le bi ki nou vinn kot ou zordi. Wi, exactement, exactement. Anou servi ou zistwar pou enn tipe, wi, kouma enn lexanp pou inspir bann zenn, vwala, ki kapav fer enn biznes. Mo motif prinsipal, se sa, hein. Se sa ki, kouma dir, mo pa ti oule ki, kouma dir, bann zenes zordi, sirtou bann sa ki pa finn resi pas zot lexame, me ladan, zot konsantre ladan, li ena lavenir ladan, e zot kapav amenn enn bon lavi, e gagn enn bon income pou zot kapav sirviv. Kan ou dir ou ti salarie, setadir ki ou ti pe fer avan? Kouma ou koumanse? Mwa, mo ti profeser o koumansman, lerla mo'nn travay kom clerical officer, mo'nn fer custom officer, lerla mo'nn travay internal controller dan DWC, mo'nn travay enpe kom executive officer dan DWC. Me kan DWC ti pe al ferme, mo'nn pre-retire. Lerla mo'nn koumans interes mwa avek enpe bann metie ki, kouma dir, ena prospek. Me ladan, mo'nn trouve ki dan alimantasion, sa, li enn sekter genuine e enn sekter li prometer, kot, kouma dir, e mo sir ki nou pou resi ladan. E vreman, nou resi. Vijay Lutchman, nou dan enn lakour familial de lafami Lutchman, isi a L'Espérance Trébuchet. Wi, wi. Ena ou bann frer, tousala ki res dan sa lakour la. Wi. Pou fer sa transformasion fri, evantielman legim la, wi, eski ou bann paran, ou bann gran dimoun, ti pe fer, ou ti pe gete, ou ti pe get bann proses ki zot fer, wi, ou ti pe manze osi? Wi, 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 wi. Eski tousala ti pe deroule pou ou gagn sa lide pou rant ladan la? Exakteman, mo bann paran, zot ti bann planter, e mo bann paran, zot ti labourer osi, e bon, mo trouv mo granmer, mo trouv mo mama kouma zot ti pe fer bann asar dan bann gro, gro bokal, e bann bokal seramik, e bon, zot ti pe servi zot lozik, e bann prose, bann natirel. E nou, kan nou finn pran sa domenn la, nou finn al enpe pli lwin, nou finn al aprann kouma pasterize e kouma gard sa bann prodwi la pandan dezane pou, kouma dir, li li tini. Li tini, e li pa, prodwi la, li pa expire. E apre bann norm. Vwala. Parski dan alimanter, zordi zour, vwala, vwala, si ou pena respe de norm, be nanye pa pou marse. Vwala. Nou'nn al aprann e mo'nn fer boukou, mo'nn fer anviron set liniversite, mo'nn al aprann sa domenn la. E vwala, azordi nou pe perform e nou pe resi zwenn bann requirement ki ena, bann norm internasional, e parski mo exporte, li neseser ki, kouma dir, mo ena tou sa bann konesans la, e mo meet sa bann requirements la, e vwala. Kot ou exporte? La, pou lemoman, prinsipalman, mo export Lostrali. E bon, nou fer Melbourne. Oh, diaspora morisienn. Diaspora. Sa ki inportan, se diaspora, hein. E nou, sa ki nou fer, nou al etidie ki pei kot, kouma dir, nou diaspora li konsekan, e par exanp kouma Lafrans, e laba, e par exanp kouma an Angleter, e nou fer inpe Bruxelles, nou fer inpe Lalmagn osi, me an Almagn, pena tro boukou Morisien, me kanmem, nou resi vande laba, me kot ena bann diaspora morisien, e laba, li prometer, li extra, extra bon. Ou prinsipalman fer exportasion oubien ou osi donn enn ti latansion marse lokal? Non, marse lokal, prinsipalman, se marse lokal ki ou bizin konsantre pou fini fer savwar le prodwi a Moris dabor. Lerla, bous a lorey, sa, li al dan bann diaspora. Partou kot ou pou ale, dan tou letazer Moris, kot ou trouv zasar, ena li. Me li telman parey, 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 kouma dir, pou bann lezot, bann prodwi, ou pou trouve ki, kouma dir, mo laba. Me selman, petet, kouma dir, ou pa tro obzerv li, me mo partou. Mo inpe partou. Mem ou pou al dan Duty Free Paradise Mauritius laba, mo prezan dan de gardol laba. Me selman, ou pou trouv li, kouma dir, inn ekrir prodwi par Vijay Trading. Me bann prodwi la, kouma dir, telman zot makiye, zot soz, kouma dir, me li posib ki, kouma dir, ou pa trouv sa logo VTC la. Me ou sir dan ou pwin, wi, ou enn akter mazer dan Moris? Me mo konfian, lor la mo konfian, parski mo mezir mo sikse par sa bann soz la, par mo performans. Kouma ou mezir ou sikse ou? Bon, me ekonomikman, sa, nou koz statistik. Wi, statistik, nou koumanse, e kan nou ti fek koumanse, bann zafer milion, kan nou koz roupi milion, li ti paret, kouma dir, enn zafer mervey, li ti paret enn zafer reel ou, anfin, inpe difisil. Me azordi, li vinn enn zafer, nou pe fer li, nou pe perform, e nou pe trouve ki, kouma dir, nou pe realiz li. E bon, sif, bann sif li. An tet ou ena enn tipe, kouma dir, bann sif ki ou inporte, ki ou exporte an term de, wi, wi, de tonn? Wi, wi. Me la, tou resaman la, mwa pase, mo finn amenn trwa kontener lay, e pou enn valer de 6 milion roupi. Hein? Se boukou. Sa so buying price sa. Me ou get koumsa, me dan enn lane, petet ou ena enn dizenn de kontener ki vini kot mwa. Me li enorm, hein, si ou get bien. E sa kantite ki nou aste la, e mintnan kan ou pou proses li, ou vande, li kapav li double. Pei lorizinner de zasar, se Lenn. Wi, Lenn. Me ou, Moris, kouma ou explik ki ou pe resi plas ou bann prodwi, malgre ki gran exportater zasar, zepis, se Lenn? Wi. Eski se sa fason de prepar li a la morisienn la? Exakteman. Exakteman. Me, ou kone, legou morisien, li pa toutafe gou indien. Hein? Legou morisien, li, kouma dir, nou finn gagn enn melanz, enn medley de Lafrans. De kiltir. Wi, vwala. Me nou lakwizinn la mem, li pa toutafe indien. Nou popilasion sort Lazi, Lenn, Lasinn, Lafrik, Lerop. Me lerla, li vinn enn gou morisien. Me sa gou morisien la, se nou ki konn prepar li. Parski nou, nou konn gout li, nou konn so bann formil, nou konn so reset, nou konn tou. Me li pa parey kouma bann gou indien. Par exanp, nou dezidrat nou bann fri avan nou fer asar. Me bann la, zot koupe mem zour, zot met asar. Ah bon? E zot sale, zot met boukou, boukou disel, zot met boukou vineg, e tou sa. Sa nou remarke. Wi. Me zot gou li diferan. Petet bann la, zot pou kontan sa gou indien la, sale e tou e tou. Me nou, Morisien, nou ena enn lot gou. Tou nou zafer, li, kouma dir, li vinn lor zafer mild, kouma dir. Li bizin res, kouma dir, mwayin, kouma dir, pa tro sale. Gou prodwi la bizin resorti. Exakteman. Me kan ou manz li, apre sa, nou gagn bann apresiasion depi deor, letan nou bann Morisien ki etabli deor, letan zot manz nou zasar, zot felisit nou, zot dir, be vwala. Sa rapel zot enn gou Lil Moris. Exakteman, exakteman. Mem zot 10 000 kilomet lwin. Exakteman, wi, wi. Ankor kan zot tann dir enn zanfan Lesperans Trebise dan lakanpagn, dan lenor, be nou pe resi prodwir bann gou ki, kouma dir, zot ti pe rode. Zot gagn li. Vijay Lutchman, wi. Nou al get enn tipe ki ou fer, pou amenn sa gou Moris la dan antie lemond, wi, kot diaspora morisien ete, wi, nou koumans par vizit ou lizinn. Wi, dakor. Nou swiv ou. Ale, vini. Vijay Lutchman, la nou rant dan enn parti kot nou trouv boukou de drom, kouma nou dir. Wi. Ki ete sa exakteman? Me sa bann drom la, se bann drom kot, pou dir, nou ramas bann fri lokal, hein, nou pran li, nou fini fer so seleksion, lerla nou met li dan somier, hein. Somier, se vineg azoute avek so delo ek so disel pou prezerv li. E sa, kan nou fini met sa ladan, li ferme, so, li airtight, e sa li reste pandan 4 an. Li fermante? Non, li pa pou fermante, li pou fini konfili, kouma dir, hein. Li konfili, me li pou prezerve pandan 4 an. Aster, within sa 4 an la, si mo pe bizin sa mang la, ouswa sa frisiter la, ou limon, whatever li ete, si mo bizin li pou proses, pou fer asar, ouswa pou fer lapat ou ninport kwa, me lerla mo tire, mo peze, e lerla li al dan processing. Me ou'nn dir ou'nn selekte. Wi. Sa seleksion la, li osi konpran, kouma dir, fini dekoupe, eplise, tir lagrin, tousala? Non. Non. Non, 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 non. Nou aste li antie. La, ok, kan mo fini aste li antie, mo fini pey marsan la, li fini ale li. La, nou dekoupe, isi, nou dekoupe. Lerla, nou fer netway li, so bann lagrin, sa fer zete. Zis bann parti ki servi pou soz, sa li pou al dan somier, li res dan sa somier la pandan 4 an. E ofiramezir ki bizin servi. Wi, vwala. Ofiramezir ki nou bizin servi li, nou tire, nou servi li. Mo pa kone si pa ena enn zafer ki ou ti kapav ouver montre nou pou nou gagn lide kouma li ete. La, par exanp, ki ou pou al montre nou la, la, misie Lutchman? Pou montre ou, se lay konfi, hein. Lay ki inn fini plise, inn fini selekte, inn fini fer so, met dan somier. Met dan somier, e vwala, li konfi. Vwala. Vwala, ou trouv li koumsa la. Savedir li dan so plastik la. Wi. Wi. Atann, mo montre ou la. E sa lay la, wi, kot li sorti sa? Sa la, li sorti Lenn. Hein, sa la, e so variete, li enn variete spesial, li res kouler mov sa. Hein, nou apel sa desi, ouswa so nou apel li bann lay lasinn la, li gagn tandans so lapo et blan. Lot la, li apel sa ibrid. Hein, so lapo blan. Lasinn la, li kouler blan, e li ibrid, e lot la, li pa pou prezerve li. Lot la, kan ou met li dan somier, li pou vinn kouler ble ou kouler ver. Li pa pou vinn blan koumsa. Parski li ena tro boukou imidite e tou. Me sa la, li genuine sa. Donk, ou dir nou se enn lay ki spesial. Spesial, wi. Inn fini tir so lapo. Wi. Tir lapo la, kote inn tir lapo? Moris ki inn tir lapo? Non, non, laba mem. Laba mem inn fini tir lapo. Wi, wi. Depi Lenn inn fini tir lapo. Wi, wi, wi. Vijay Lutchman, wi, lay, se enn best seller pou ou sa? Wi, best seller pou mwa, pou mo konpagni, se best seller. Kouma ou explik sa langouman pou lay la? Me ou kone, ena boukou piblisite ki bann swami inn fer, dir ou ki li ena boukou bann bienfe ladan. Hein? Li bon pou tansion, e la, kouma mo montre ou la, ou kapav konsom li direkteman koumsa, nek lav li ou manze. E li bien bon pou bann arter, e li bon pou lasante an zeneral. Pou tansion, pou tansion, diabet, kolesterol. Tousala, wi, wi, wi. E deza bann gran, gran swami, bann gran, gran nitrisionis, inn deza fini fer piblisite pou sa lay la, pou sa variete lay la sirtou. Hein, nou apel li dan Lenn, nou apel li goulabi. A Moris, nou apel li bann lay kouler mov. Hein? E enn soz spesial, se Scoville Unit, tousala, li enpe spesial. E li... Me ou pe koz Moris. Wi. Me koman se fetil ki ou bizin inport lay e ou pa pe servi lay lokal Moris, se enn swa oubien se, mo dir, enn mank de swa? Me ou kone, lay Moris, sa variete la, nou kapav, dan lepase, nou ti ena li, ou pou al dan bann landrwa kouma Deux Frères e Quatre Sœurs lot kote, bann dimoun ti pe prodwir sa. Me aster la, personn pa pe interese avek sa prodwi la, parski li inpe difisil. E bon, avek sa nouvo zenerasion la, dimoun pa motive pou plante. E sa kantite lay ki nou bizin pou mo lizinn, mo oblize pran li deor, sinon, si mo pou atann pou mo prop konsomasion, be, mo pa pou resi zwenn. Pou gagn lide, hein, komie tonn lay ou trete par an, ou? E dan lepase, mo'nn fer 100, mo'nn ariv ziska 180 tonn. Hein? 180 tonn lay. 180 tonn, wi. E par lane, wi. Wi. Valer dizour, Moris, nou pa resi prodwir sa. Wi. Lwin de la, nou bien lwin. Bien lwin. Bien, parski nou trouve ki lay sinwa ki pe dominn le marse morisien. Wi, wi, exakteman, exakteman. Apre sa, ou kone lay, se Marketing Board ki ena monopol. Li tousel ki amenn lay, li amenn lay zis depi Lasinn, li. Li amenn sa mark ibrid la, e se sa ki antre Moris, ki so lotel, ki domisil, tou dimoun pe servi zis sa mem. E bon, be, sa ki mwa, mo amene, bann dimoun ki kone, be, zot tou pran sa, e swa kouma li ete, mo vann li kouma enn prodwi apel lay konfi, ouswa si mo'nn kraz li, li pou apel lapat lay, ouswa li pou apel lasar lay, ou bann lezot bann prodwi kot, kouma dir, sa lay la, li rantre. Savedir, la, kitfwa kan nou pe koz avek ou, nou pe konpran ki ena enn gap dan le marse lokal, wi, par rapor ek lay. Wi. Savedir, enn dimoun seki pe plant lay lokal, pe anvi fourni ou, ou swet li bienveni. Bienveni. Bienveni, mo swet, kouma mo motiv zot, mwa. Hein, mo pa zis lay, mo dir ou enn zafer kouma sourann. Me bann zenes zordi, zot pe bliye ki apel sourann. Me mwa, partou kot mo ale, mo motiv zot, mo dir zot plante li fasil, pena pou servi insektisid, pestisid, nanye, sourann ou pou kapav prodwir, partou nou prodwir, e ou prodwir, ou E pa bizin nanye sa, li pous pa bizin nanye, nek ou rase, ou amene kot mwa, e si mwa mo proses li, mo fer asar sourann ar sa, e li bien vande, e li bien apresie par piblik, e souvan pou gagn bann gro, gro komann kot kan ena maryaz, kan ena bann selebrasion, tousala, be fasil vande, hein. Le problem, se dimoun, bann zenes zordi, zot pa le fer plantasion. Vijay Lutchman, ki ou panse bizin fer pou interes bann zenes pou fer plantasion? Me bizin motiv zot, bizin motiv zot, bizin fer ledikasion. Bizin fer ledikasion. Ena so bann instans dan minister, dan partou, ena bann instans ki bizin fer ledikasion bann zenes. Mo'nn aprann par ou frer ki fek la ti ar nou la, wi, ki ou mem dan ou lepok ou enn gradie depi liniversite dan Lenn. Wi, me an 1977, mo'nn gradie laba, hein, an Bombay. Mo'nn fer management, business management. Bon, be sa pe servi mwa zordi, kouma dir. Ou trouve ki sa letid liniversite la, li servi ou pou fer ou roulman, pou fer ou biznes? Biensir, biensir, biensir. Ou kone kan ou pran tou sa ki ou aprann dan liv, e apre sa, ou vinn sir leta. Hein? La, ou konbinn toulede, me la, li vinn mervey. Lerla, ou pa fer bann erer ki bann lezot ou bann kamarad pe fer. Bon, la nou'nn gete lay, ena enn for demann. Wi. Ki ou'nn dir sourann. Wi. Ki lezot kiksoz ki ou ti pou welcome bann prodikter lokal pou vinn livre kot ou? Me, ou kone, nou pran enn lexanp kouma piman, hein? Piman, ki li ti piman, ki li gro piman, ki li ninport ki. Azordi, piman, ti piman, inn vinn 700 roupi laliv. Non, an iver la? Non, tou lane, 700 roupi laliv. Me ena li Moris kanmem sa. 700 roupi inporte. Inporte depi Madagaskar, li 700 roupi. A Moris, si zot, la, zot pe prodwir li dan Rodrig, li plis ki 1000 roupi enn liv. Hein? Fini tir so baton tou, enn liv, 1000 roupi. Me li profitab, li biznes la, li profitab, li. Me bizin motiv sa bann zenes la, bizin motiv sa bann dimoun la travay, lerla, se la ki ou pou gagn li. Si ou pa travay, ou pa pou gagn li. Piman li enn lartik fasil pou prodwir sa. Gro piman, inn vinn 160 roupi laliv, 160 roupi laliv. Li pa kapav imazine sa. Sa lartik la dan Lenn, labone Lenn, li 30 roupi laliv, 30 roupi kilo. Labone Lenn. Labone Lenn. Savedir nou pe koz apepre 15, 20 roupi morisien laliv. Isi pe vann 30 roupi laliv. Me ou pe trouv sa diferans la, hein? Seki nou aprann, on va dir, nou koz comparative advantage, me zame nou pou resi prodwir devan zot. Me bizin travay li, fer so pri vinn rezonab, lerla ki Morisien kapav konsome. Nou kontign enn tipe vizit kot ou. La, nou sorti dan Saumur. Saumur, wi. Nou al get enn tipe preparasion. Ale. Oubien letap ki ou mem ou pou montre. Ale, vini. Pou tou sa mang la, li enn mang ki mo'nn fer inporte depi Lenn, parski la nou off-season la. Pena mang dan Moris. Me par kont, mo ena boukou bann komann ki nou apel koutia mang, hein. Nou ena enn prodwi ki bien demande, e sirtou an Ostrali, me nou pe rod koutia mang. Me vwala, mo pe... Me sa variete mang la mem, se enn variete ki pa ditou pou trouve Moris, sa. Non, ena li, zot apel li mang papay. Dan Moris, nou apel li mang papay. Ena li sa variete la. Me li ver la. Sa, non, li ver, me ver, li fini konfi, me pou li vwayaze, koumadir, e bizin met li dan Saumur pou amenn li. E vwala, li vinn la koumsa, me sa, nou pou plis li, nou pou fer so koutia. Apre sa, nou pou exporte. Sa, li exporte, la. E li bien demande. Me mo pa kapav, koumadir, aret explik zot ki bon la, nou off-season, sipa gete. E kontinielman, zot demande. E kontinielman, nou ena pou supply. Sa bann frisiter ki nou ramase a Lil Moris, sa, hein? Se lokal, sa? Bann fri lokal, wi. Vwala. Me kan ou fini fer kas sa bann frisiter la, wi, amene isi, wi, lav li, selektione. Lave, selektione. Lerla, konbien letan li res dan sa Saumur la? Sa, li pou res ladan pandan 4 an. 4 an tou met konfi? 4 an li pou reste, me ler gard li enn tay. Ok? Mintnan, konbien kilo mo bizin servi? Par exanp, mo ena enn komann pou 80 kilo, mo met zis 80 kilo, leres la mo referm li, mo garde li, li pou reste. Ek sa frisiter la, ki kiksoz ki ou fer? Me ladan ou kapav fer soz, koutia frisiter, ou kapav fer lapat frisiter, ou kapav fer asar frisiter, e tou depann lor komann. Depann lor komann. Apre sa, li al dan enn prodwi ki bien demande, nou apel sa bann fri melanze. Bann mix, hein, ena anviron 11 fri ladan, me ladan, sa bann morso la osi rantre ladan. Vijay Lutchman, nou pe trouv osi oliv lokal konfi. Wi, se sa. Savedir, seki mo pe konpran la, wi, ou enn lizinn ou, ou prener de tou seki ou kapav gagne, wi, pou transform an zasar. Wi. Me se osi, koumadir, enn invitasion a bann prodikter morisien ki ena surplus. Surplus la, e la li vinn pli konvenian pou nou, parski kan ena surplus, so pri li vinn rezonab, hein. Par exanp, la, si ou pe rod ramas piman, e li tro ser. Ena surplus, ena gran demann pou piman. Sa, donk, nou pe trouv limon lokal ki fini dekoupe. Lokal, wi, fini koupe, wi. Fini koupe, aster nek ena... Santi parfin la monte, wi, wi, wi. Sa, li res, li fini proses sa, hein. Semi-proses. Ena pou nek perse, apre sa, li pou rant dan zasar. Vijay Lutchman, ou mem, ou ladan, wi, e nou trouve ou frer Mahen Lutchman si kontan sa bann zafer la, donn nou enn koudme. Li travay dan Pare. Pare. Wi. Enn formasion lor konservasion. Enn formasion lor konservasion. Wi. Donk, ou partaz enn tipe ou konesans avek ou frer. Bien sir. Sirtou lor norm izienn e lor bann food security, hein. Lizienn inportan. Dan sa premie parti Parol Agrikol lor konfeksion kondiman ek zasar la, nou finn konpran avek Vijay Lutchman, enn antreprener, lor so laprovizionnman an frwi ek legim, ek dan deziem parti nou pou konpran plis lor so bann metod prodiksion.